hormati, lagi geutanyoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe, ulil amri geutanyoe, Bapak Wali Kota beserta jajarannya, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, dan segenap jajaran Pemkot Sabang yang terus-menerus berusaha sekuat tenaga mengumpulkan segala kekuatan yang ada demi untuk maslahah dalam menjalani, memberi pemahaman, memberi dukungan untuk terpahaminya aturan demi aturan yang sudah pasti tidak bertentangan dengan segala aturan yang ada di dalam negara yang berkaitan dengan masalah agama. Lebih-lebih, geutanyoe meusti taakui hana akan pernah terjadi dalam dunia nyoe kegiatan apapun, kecil dan besar, sikap apapun, ubit ngon rayeuk nyang meuantok ngon urusan agama. Karena mandum kegiatan nyang na dalam dunia nyoe, semuanya sudah tergariskan, tertuliskan, ditetapkan dalam Al-Quran dengan gambaran nyang ka lheueh Allah Ta'ala turunkan melalui wahyunya kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah telah menyampaikan itu kepada umatnya dengan bunyinya, "Yudabbirul amra bainas samawati wal ard." Allah telah menentukan dari awal Allah menciptakan makhluk, baik makhluk itu telah nyata di atas permukaan dunia ataupun masih tersimpan di dalam azalinya Allah. Allah ka lheueh neupeuteuntée nyang bahwa ata nyan ata Allah. Jadi bék salah-salah tapeugah mak. Bék salah-salah tamuphom lé geutanyoe nyang na dalam dunia nyoe. Sebahagian daripada kalangan manusia ada yang berani mengatakan, "Jangan kait-kaitkan ini masalah dengan masalah agama." Sedikit-sedikit agama, sedikit-sedikit Al-Quran, sedikit-sedikit fatwa ulama. Hana meudaleh nyoe ngon Quran. Nyan ureuëng peugah nyan teungku, na'udzubillah min zalik, dia sudah tersesat di dalam pemikiran. Sering tadeungoe haba-haba daripada masyarakat, meunyoe kafé ka jeuet lah. Ijih ka meunan cara iteumiké. Tapi nyang gura, ureuëng Islam, ureuëng beriman, ikut-ikutan berbicara. Masalah nyoe hana meudaleh ngon Quran. Kiban hana meudaleh ngon Quran? "Innallaha khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang telah menciptakan semua makhluk di dunia, dan Allah pula yang telah menciptakan pekerjaan, perbuatan bagi makhluknya yang ada dalam dunia. Allah nyang peujeuet ureuëng, Allah nyang jok buet keu ureuëng. Maka ini adab geutanyoe dengan Allah, adab geutanyoe dengan sunnatullah, adab geutanyoe dengan wasiat Rasulillah. Makanya penting uroe nyoe beu-udeb beuet pat nyang na ureuëng. Arti peuudeb beuet mak, tanyoe bék alergi dengan bahasa jak beuet. Jak beuet nyan bahasa ureuëng jameun. Bahasa uroe nyoe, bahasa lawét nyoe, peureulée geutanyoe taikot peungkajian, training teuntang ilmu akidah, ilmu syariah, dan ilmu yang berkaitan dengan tarekat. Tastafilah bahasa nyang mudah tanyoe ingat. Lagée nyang ka lheueh neubaca tanyoe, ha, oleh lôn geutanyoe, ureuëng syik tanyoe, abang tanyoe, mewakili daripada Bapak Wali Kota, beliau menyambut hangat secara terbuka kehadiran Tastafi ataupun kehadiran Huda, kehadiran TKD di tengah-tengah masyarakat, kehadiran MPU di tengah kegiatan umat, di tengah-tengah kegiatan umat, ini akan menyelamatkan pribadi itu manusia, baik di dunia dan di akhirat. Cuman nyoe mantong dalam pergerakan, padahai nyoe kon buet barô, buet jameun, buet ureuëng-ureuëng awai. Uroe nyoe lé geutanyoe ka meurasa sang-sang hana gét peunteng lé keujadian lagée nyoe. Hanya sebatas, cuma segelintir orang yang hadir pada acara-acara yang lagée nyoe. Padahai, meunyoe taneuk banding-banding, taneuk jaweueb dengan kejadian yang sebenarnya, siapapun kita yang namanya orang Islam, kita harus merasakan butuh terhadap keyakinan geutanyoe yang bahwa Allah selalu hadir dan kita wajib meyakini kehadiran Allah dalam setiap pergerakan geutanyoe. Ha, hudur hati. Maka nibak malam nyoe, takdim wa ikraman kepada gurée-gurée geutanyoe dari semua kalangan yang telah berhadir ataupun berhalangan tetapi telah memberi dukungan. Yang utama kepada Huda, Ketua Huda beserta jajarannya, Ketua Tastafi beserta segenap stafnya, TKD beserta para pemudanya, takdim wa ikraman kepada Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, kepada Teungku Imum Mukim, kepada Teungku Imum Gampông, kepada bandum Teungku Keuchik, khususnya Keuchik Gampông nyoe, dan mandum para perangkat gampông, tuha dan muda nyang ka tasuson acara nyoe, dan kepada mandum gurée-gurée kamoe nyang hana mungkin kamoe sebutkan nama satu persatu, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan kepada mandum hadirin muslimin wal muslimat yang ka berhadir u halaman masjid yang megah nyoe, dan kepada bandum keluarga aneuk yatim fakir miskin, khususnya kepada yatim yang telah hadir di hadapan geutanyoe. Kehadiran mereka adalah penawar dosa bagi kita yang telah berbuat salah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senyuman mereka syurga bagi kita. Kebahagiaan mereka adalah syurga bagi orang yang telah hadir mendampingi perasaan mereka. Tetapi rasa kecewa yang ada di jiwa para yatim dan fakir miskin, nauzubillah min zalik, kalau seandainya sempat menetesnya air mata mereka disebabkan kesedihan karena mereka sudah banyak kehilangan, tidak sempurna dengan kawan-kawan yang seusia dengan mereka. Akhirnya mereka meratap, bertanya sendiri, menunggu jawaban yang tak pasti, yang terus-menerus hadir, menusuk di dalam hatinya, kapan dan kapan kebahagiaan yang mereka lihat daripada teman-temannya akan datang kepada orang-orang yang telah kehilangan ayah dan bundanya. Meunyoe meunan keujadian, rhot lah ie mata awaknyoe. Hana soe tapueng ie mata aneuk nyan. Hana soe sampôh ié mata ureuëng gasien nyan, nyan malapetaka bagi asoe donya, karena malaikat marah, malaikat nyang na bak aras neulakée mohon bak Allah, neulakée perlindungan bak Allah, supaya Allah membalaskan orang-orang yang telah memaksa air mata orang-orang yang mulia itu tercurahkan hingga keluar nampak bagi geutanyoe. Panyang that teungku payah tabeuet mantong, kiban han tatem jak beuet. Nyoe tanyoe nyoe tajak ikot baiat, taikot baiat pribadi teuh. Jak beuet. Nyoe pengajian geutanyoe, pengajian Tastafi, meunyoe bahasa Aceh, jak beuet. Nyang geupeubeuet di dalam nyan tasawuf, tauhid, dan fiqah, ilmu fardhu ain lah. Maka nibak malam nyoe dalam kesempatan yang sangat singkat, nyoe jeuem ka poh 10, tameudoa 10.30 beuka lheueh doa. Ha. Minggu-minggu ukeue treuk, ataupun buleuen ukeue, tasambong siteungoh jeuem treuk, hanjeuet beuet treb-treb that, bagah that malem. Ha? Ha, bagah that malem, bagah that batat teuh. Ha, sabab até teuka até ureuëng ka gét jeuet geuh, nyan batat lom. Ha, bacut-bacut tapi beuna sabe. Ha, dang-dang, ha, puna ni terbiasa geutanyoe. Meunyoe ureuëng jameun geukheun jak beuet. Watée na ureuëng geubeudôh, geucok tah, geubeurangkat, geulhat bak bahu, geutijik breueh bak jaroe, dari mana-mana daerah, na ureuëng tanyong, "Ho neuneuk jak?" Na ureuëng jaweueb, "Jak beuet." Na ureuëng jaweueb, "Ho neuneuk jak?" "Lôn keuneuk jak meudagang." Nyan bahasa ureuëng awai. Berarti jak u dayah dua boh jawaban. Na nyang peugah neuk jak beuet, na nyang peugah neuk jak meudagang. Pakon bahasa jak beuet bak ureuëng jak u dayah nyang mita ileumé agama geuboh nan deungon ureuëng jak beuet, nyang keudua na ureuëng boh nan jak meudagang. Pat beda jak beuet ngon jak meudagang? Nyan keudua-duanya, Teungku, na alasan tersendiri nyang na dalam Al-Quran. Maka lagée bunoe tapeugah, hana buet nyang tapeubuet lé geutanyoe manusia, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng beriman, ureuëng Islam, nyang lepas daripada Al-Quran. Bahasa jak meudagang, nyan meudagang nyan bahasa tanyoe. Meunyoe bahasa nyang di luwa bahasa geutanyoe, meudagang nyan ureuëng jak meukat. Berniaga, jak meukat, buka kios, buka kidée, buka toko, geupasoe barok, geupasoe barang u dalam, geutawarkan deungon hareuga nyang ka lheueh disepakati lé keuadaan. Meunurot yum barang, jual beuli itu na dalam bahasa geutanyoe jak meudagang ataupun berniaga. Na teungku lam Quran. "Ala adullukum tijaratan lan tabura." Neutanyong lé Allah, "Hai Muhammad, taci tanyong that bak umat gata, ék item awaknyan, ék galak hai?" Ha, geutanyong bak geutanyoe lé Allah. Na galak geutanyoe, hai hamba Lôn, na galak gata? Nyoe Lôn peuleumah bak gata, Lôn jok keu gata, Lôn tawarkan keu gata, na saboh peurniagaan, na saboh perdagangan nyang dalam gata berniaga meukat bloe peubloe seulama udeb droe gata dalam dunia, lan tabura. Niaga yang tidak pernah ada ruginya. Saban hari, saban malam, seulama tatem meukat, hana ceurita na rugoe. Nyang jeulaih geutanyoe sabe-sabe meureumpok laba. Geukheun tijarah dalam bahasa Arab, meukat, meudagang dalam bahasa tanyoe. Ureuëng jak beuet, nyan ureuëng jak meudagang. Artinya, ureuëng nyang peuna keujadian, Allah geutitipkan nyawöng bak geutanyoe. Allah neubri nyawöng, neubri sehat, neubri macam-macam keupada geutanyoe. Nyang ata macam-macam nyang neujok bak geutanyoe nyan, na nyawöng, na keuluwarga, na keuhidupan. Na aneuk, jabatan dan lain sebagainya. Semuanya itu akan Allah Ta'ala gantikan. Akan Allah Ta'ala ganti dengan harga yang luar biasa, laba yang melimpah ruah. Teuh, uroe kiamat Allah Ta'ala bonus neujok syurga. Nyawöng geutanyoe geutitip lé Allah. Lheueh geubri lé Allah, geulakée bloe lom. Lheueh geupeumodal, geulakée bloe lé Allah. Padum kapeubloe nyawöng droe keuh? Man padum tapeubloe nyawöng? Nyawöng geutanyoe tidak akan berarti seberapa banyak rupiah pun, seberapa banyak harga di dunia, tidak akan pernah ternilaikan dengan harga nyawa. Tapi nyawa itu akan sangat berharga kalau seandainya nyawöng geutanyoe tabayeue keu agama Allah. Artinya, udeb lam donya, nyawöng nyang kana tapakée masa udeb tanyoe untuk tapeuudeb agama Allah. Lam Quran Allah Ta'ala neupeugah. Ha, peue neupeugah lé Allah Ta'ala lam Quran? "Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Ha, berkorbanlah, bermujahadahlah. Artinya, belalah meunyoe ngon bahasa geutanyoe. Selamatkan, berjihadlah, pertahankan apapun yang akan terjadi, wajib gata hadapi. Bék yo gata keu gadôh nyawöng, bék yo gata keu gadôh harta, bék yo gata keupada gadôh keuluwarga. Demi agama, karena ureuëng-ureuëng awai, Nabi gata, sahabat-sahabat Nabi gata, ureuëng-ureuëng awai nyang leubeh awai bak geutanyoe, mereka telah mengorbankan semuanya demi agama. Padub geuboh yum lé Allah Ta'ala, singoh bak uroe kiamat akan Allah Ta'ala bayar dengan Jannatul Ma'wa. Nyan meunyoe tapeugah dagang, na ureuëng peugah bai'an, yak beuet. Yak beuet nyan bahasa teupo, bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Arab, bai'an. Mai nek geutanyoe hana geutanyoe kheun nyan. Meutuléh bai'an, geubaca lé nek tanyoe, beuet. Biasa ureuëng Aceh geureuloh bahasa gob. Nabi Khidir, geubaca lé nek geutanyoe Nabi Khaili. Na tom deungoe-deungoe Nabi Khaili? Nan geuh Khidir. Nyang nan droe geuh Balian bil Malkan. Meunyoe lakab geuh nyan Nabi Khidir. Nabi Khidir alaihissalam. Geukheun lé nek tanyoe soe? Meunyoe kon Khaili, Khaidi. Lheueh kiban cara geuh nyan Arab ho. Ha? Nek tanyoe hana beda geuh nyan. Yunus ngon Noh nyan hana beda, mandua sinoh geuh. Nabi Yunus, Nabi Noh geukheun. Nabi Noh, sika sinoh. Abdullah, Hilah. Pakon ék sampai lagée nyan, ka keu meunan, ha, toh. Jak beuet bahasa Arab jih bai'an. Watée geukheun tajam ngon bahasa Aceh, inék tanyoe jeuet geubaca Jawoe, geupike bai'an nyan bahasa Jawoe. Beuet geukheun. Meunyoe tulisan saban. Lagée cuntoh lom kan, ureuëng hana geuteuoh beda bahasa nyang na lam kitab Jawoe. Nyoe keu nyoe peureulée tajak beuet, peureulée tameuduek-duek bék ngon teuk. Bintang. Meutuléh lam kitab bintang. Óh lheueh nyan saban ngon jih bunting. Sama ngon bahasa nyan lom benteng. Watée meutuléh lam kitab, Allah telah menciptakan. Geutuléh nan, Allah telah menciptakan di langit nyang tateungoh baca. Ilikot di langit nyan hana tateupeue kheun. Na bintang, na benteng, na bunting. Nyang sesuai ngon langét putra, bunting, meunyoe bunting mumé. Allah telah menciptakan mumé i langét. Nyang kiban muphom teuh surah. Sang na dua boh donya, na ureuëng mumé di langét. Nyan surah na keudroe, lagée lom bahasa Jawa, Nabi Zulkifli. Na ureuëng baca kon Zulkifli, putra si geubaca Nabi Dua Kapai. Nyang parah lom. Zulkifli, mubaca, mutuléh Zulkifli. Zai, waw. Hana gét deuh titék, meugeubaca treuk dua, padahai zu. Watée geubaca gét nyan dua. Kifli, hana geutanyoe kheun. Kifli nyan, meunyoe tapeubaréh di miyueb, kifli. Meunyoe tapeubaréh di ateueh, hana tapeumaté pha, jeuet kapai. Nabi 25, soe-soe nan geuh, trok treuk bak nan, Zulkifli. Meunyoe ureuëng hana geujak beuet geubaca dua kapai. Surah jih peue? Nabi nyang na kapai, Nabi teuh. Nabi Nuh, nyan na ureuëng peugah, berarti Nabi Nuh dua boh kapai geuh. Nyan karena salah dalam bacaan. Maka bak malam nyoe, alhamdulillah. Ha, ka tapeugah ata nyan, ka tinggai teuka ata nyoe. Ha, bak geutanyoe, tanyoe. Nyoe ka payah gantoe bateri tu. Ha, alhamdulillah, malam nyoe tanyoe gurée geutanyoe, ha, daripada gurée geutanyoe dalam jajaran Huda, beliau na neupeugah bak geutanyoe kiat dan kaifiat untuk membawa khusyuk dalam sembahyang ataupun berkhusyuk até tanyoe, tenang jiwa, tetap jiwa watée tanyoe ibadat. Maka di antara nyan bak lôn nyoe pat na neutitip keu neuyue puwoe. Dan secara pribadi lôn sangat berterima kasih dengan kalimat alhamdulillah. Ha, pakon ka na catatan, hana hék that lé taseutôt. Ha, na nyoe pat, ha, doa sembahyang, doa uduk leungkap. Ha, leungkap dengan tulisan, na neuboh baréh-baréh. Alhamdulillah, tameudoa bak Allah Taala beuneubalaskan nyang setimpal. Artinya beuneubri kelonggaran, kemudahan kepada beliau nyang ka neumeususah payah neujak susun kalimat nyan sekalian ngon geuterjemah makna. Nyan kegiatan pengajian yang sudah dikumpulkan. Geutanyoe dalam sembahyang geuyue baca doa buroh. Óh watée taneuk baca buroh, lé geutanyoe kadang-kadang hana tateu'oh buroh. Ramé ureuëng tanyong kiban cara lé ngat khusyuk taseumayang. Ngat khusyuk taseumayang, beutateu'oh ingat makna. Tabaca doa dengan lidah, taterjemah makna di dalam até. Nyan kadang-kadang item keu khusyuk. Tapi nyang ka ubé buet, neupeugah lé Imam Ghazali watée na ureuëng teumanyong bak Imam Ghazali, "Wahai Imam, bagaimana caranya supaya khusyuk dalam sembahyang?" Beliau menjawab, "Kalau kalian ingin khusyuk, menenangkan jiwa, menetapkan hati untuk salat, maka kuncinya hanya satu." Apa? Hapuskan dunia di hatimu. Tapi meunyoe mantong galak teuh keu donya Teungku, euntak ngon tuha teuh han item khusyuk. Teungoh taseumayang ka deuh gamba gorden. Óh lheueh nyan tangieng nyang tanyoe inong ataupun lé ureuëng agam pih na piasan droe geuh. Hai tanyoe inong lukôm uroe nyoe ka warna-warni. Lé ureuëng agam geusok bajée meutulisan bak rueng, ibaca teuh lé ureuëng ilikot. Meutuléh bak rueng ini Ibu Budi ka geuija nyan ni gobnyan. Nyan salah, salah. Salah ureuëng baca, salah awak sôk. Ma ureuëng baca salah ke? Oh, geujak ija geuh na tulisan bak rueng gob. Nyan hana teuho salah, angku mina kanto nyan hana teuho huköm. Mandua salah. Makanya geularang pakai pakaian yang banyak warna dalam sembahyang. Makanya lambang pakaian ureuëng ibadat putéh. Tapakai musala lé geutanyoe, musala nyan beuputéh bék le warna. Tapakai lukôm lé geutanyoe, bék mubordil-bordil that. Bordil ni kheun bordil, ho midroe hana kutong kheun ata nyang sabab hana tam tablawa. Bordil. Bordil. Putra takheun hom neukheun ju keudroe ni nan. Ha. Na bungong nyang na bak lukôm. Tajak bak seumayang jamaah. Ikalon teuh lé ureuëng di sampéng. Putra geukalon, geukalon bungong lukôm nyoe. Gobnyan bungong lukôm, bungong cit. Putra ikheun lé gobnyan. Idroe puna meudeh nyan, bungong nyan teuh kucok. Ka geupeusabe-peusabe bungong nyang teungoh seumayang, han geurumpok kheun, "Innaka Hamidum Majid." Gadôh geupupaih-pupaih warna nyan. Gadôh geupupaih-pupaih bungong lukôm. Lé ureuëng jih pupaih ata ureuëng nyoe, lé ureuëng nyoe pupaih ata ureuëng jih. Nyan meukruh. Huköm pakai pakaian yang membawai kepada terbawa penglihatan bagi ureuëng nyang sembahyang, artinya ureuëng laén ataupun pribadi geutanyoe sendiri. Pribadi tanyoe ureuëng po pakaian. Roh tapareksa kejadian pakaian nyang na bak tuboh tanyoe. Nyan meukruh. Hai tem kucumuk teuh. Leubeh-leubeh hana beutôi tabaca doa. Leubeh-leubeh lé geutanyoe hana tateupeue makna. Nyan ka meutamah-tamah. Man ék nyoe lagée nyan? Nyoe. Dalam kitab Hilyatul Auliya meutuléh, "Ya ibna Adam, la yazalu dinuka mutamassakan madama fi qalbika hubbud dunya muta'alliqan." Nyan deungoe beugöt. Nyan sabab teungoh tapeugah bah khusyuk seumayang biu. Ha, tapeugah baju-baju tapeugah. Neupeugah lé beliau, ha, lé Syekh Ibnu Athaillah, atau neunakal lé Syekh Ibnu Athaillah, neupeuduek dalam kitab Hilyatul Auliya. Ha, geuboh nan kitab nyan Hilyatul Auliya, karena dalam kitab nyan adalah kegiatan para wali-wali. Tanyoe mandum hawa teubeujeuet keu aulia. Arti aulia nyan soe lé? Ureuëng nyang ka geupaksa droe geuh, phon-phon payah geupaksa droe geuh. Memang meuhana tapaksa han trok-trok jih. Lagée tapaksa tapeulheueh rumoh, adak hana péng tapeulheueh. Lagée tapaksa lé geutanyoe tapeuna sesuatu. Karena brat that tapaksa, akhirnya nyata dalam udeb tanyoe. Sabab mandum nyan payah beuna reuncana nyang pasti. Hidup ini mimpi, tanpa mimpi tak ada kehidupan. Maka bermimpilah. Kalau kamu ingin hidup lebih baik, teruslah bermimpi. Ia diizinkan. Ha, karena udeb nyoe lalumpoe mandum. Arti lumpoe nyoe putra, tareuncana, tahayal, kiban untuk leubeh gét, meunyoe bahasa uroe nyoe hijrah. Ha, tapeuhijrah droe. Phon ilée kon hijrah badan, hijrah até ilée. Meunyoe até ka item hijrah, insya Allah badan nyan diikot keudroe. Pembawaan badan, badan akan terbawa kalau seandainya badan geutanyoe ka imé lé até. Meunan jih undang-undang mudeb dalam donya nyoe. Dalam kitab nyan, dalam kitab para wali-wali, kehidupan para wali-wali, aulia, kalimat aulia nyan le that geuseubut dalam Al-Quran. Bahkan Allah Ta'ala memuji khusus. Artinya Allah Ta'ala memberi pengakuan bagi orang-orang yang telah, bagi hamba-hamba yang telah memaksakan dirinya. Akhirnya Allah Ta'ala memberi kelapangan bagi orang yang memaksakan dirinya untuk menjaga hukum Allah, menjaga perintah Allah, menjaga amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban ilée tugaih aulia? Putra buet geuh aulia? Aulia adalah orang yang pasrah selama udeb dalam dunia, geupasrah, geutaslim peunoh untuk geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar semampu yang bisa gobnyan lakukan. Man kehidupan gobnyan bagi, kehidupan gobnyan dalam dunia nyoe neubri gambaran dalam Al-Quran di Allah, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Nyan ban dalam Al-Quran. "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para aulia-aulia itu, mereka tidak sedikit pun merasa gundah, tidak sedikit pun merasa gelisah, Mereka tidak susah, tidak takut, tidak gundah, tidak ada masalah apapun bagi para wali-wali selama mereka menjalani kehidupan di ateueh bumoe Allah. Aulia makhluk hana susah. Aulia makhluk Allah nyang hana gundah. Pakon lé aulia nyan hana susah, hana gundah? Karena ureuëng nyan geuteupeue. Karena ureuëng nyan geuyakin. Ka trok bak hakul yakin. Dasar trok geukeunan, pat geujak beuet. Geujak beuet lagée geutanyoe jak beuet cit. Tapi 'oh watée lheueh geubeuet, geupaksa beu ék geupeubuet. Geutanyoe na cit tajak beuet, teutapi han ék tapeubuet. Pakon han ék tapeubuet? Tajak beuet na, watée tabeuet jeuet teuk. Tajak beuet na, tadeungoe tatu'oh. Meunyoe tanyong lé ureuëng laén juga tatu'oh peugah. Tetapi yang bermasalah, kita tidak sanggup menjalankan yang telah kita pelajari dalam kehidupan kita sehari-hari. Nyan pat salah. Nyang meunan boh. Hai tajak beuet geutanyoe geupeugah bak kitab droen jeuet mupat peue han. Kitab nyang ka droe-droe jak beuet. Kadang beda kitab. Inoe Sabang na kitab jeuet mupat kadang. Na? Na gurée nyang geupeugah jeuet mupat, jeuet peungeut gob, jeuet fitnah gob na? Man hana lé neumupat ureuëng droen. Meusigoe hana lé. Na, aju neupeugah, han kupeugah peue laén lom. Nyang bék neupeungeut ku. Jadi bék lheueh desya mupat, desya peungeut gob lom. Na neumupat na? Hai na cit. Nyang hana paih ulée teungku-teungku taupat. Nyang hana paih pikiran teungku-teungku kheun kitab taupat. Itu nyang lé ureuëng kibai kah geupeugah teungku nyan. Peue han geupeugah mai gobnyan. Gobnyan teungku keunan. Ka meudaleh keu teungku. Nyan keu gurée kheun kitab taupat. Geutanyoe tateupeue, upat nyan hareuem. Beuribah huköm jih hareuem. Leubeh-leubeh trok bak namimah. Namimah di ateueh upat. Nyang geukheun upat pakriban? Upat peugah keu gob lagée na meunan tapeugah, nyan upat. Peugah meulikot ataupun meukeue. Meunyoe hana idin po, han jeuet peugah. Namimah peugah ata hana. Meunyoe kheun ureuëng tuha lat milah, milah, bukan mirah ruang. Nyang manjadi peurtanyaan bunoe, lôn na kujak beuet. Lôn tuan na lôn jak beuet, uroe malam na lôn jak, pat nyang na beuet lôn jak simak. Alhamdulillah ka ék lôn jak. Teutapi nyang brat that lôn watée lôn neuk peubuet lagée lôn beuet, nyan han hase lôn peubuet. Peue teuma nyang jeuet keu masalah bak lôn? Nyan meunyoe nyan neutanyong diboh, na jawaban. Meunyoe nyan tatanyong bang, na jawaban. Meunyoe nyan tatanyong hai teungku, na jawaban. Pat jawaban? Jawaban ka lheueh neukeubah lé Allah Taala dalam Al-Quran, jawaban ka lheueh neujaweueb lé Rasulullah dalam hadis, jawaban nyan ka lheueh geujaweueb lé para sahabat dalam asar sahabat, jawaban nyan ka lheueh geusepakati, geubri jawaban nyang sempurna oleh para ulama. Dalam hadis Rasulillah, Nabi neupeugah, peue teuma neupeugah lé Nabi, "Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi." Nyoe lôn lakée meu'ah lé bacut, kareuna bunoe ka lheueh lôn tanyong bak panitia, nyoe malam nyoe beuet peue? Neujaweueb, pengajian umum biasa. Pengajian tastafi, pengajian umum. Pakon meunan neutanyong? Meunoe. Nyang lôn keuneuk tanyong, peue na judul bak ureuëng droeneuh? Artinya, adakah ada makalah tertentu? Artinya, peue na judul khusus tentang pengajian malam nyoe? Meunyoe teukeudi na judul khusus, neupeuleumah bak lôn. Bék eunteuk, peue nan nyan, hana sesuai nyang ka tapeujudul dengan pengajian nyang berjalan. Neujaweueb lé ureuëng nyoe, hana judul sapeue biya. Di kamoe malam nyoe meupeugét beuet pengajian tastafi, pengajian umum. Materi pulang bak droeneuh biya. Peue teuma nyang neupeugah, maka di kamoe nyan nyang meuteurimong. Tameudoa bak Allah Taala beuneubri peumahaman teubacut-bacut sapo. Nyang peureulée lôn lakée meu'ah bak droeneuh, mak dan ayah, nyoe sama dengan beuet geutanyoe malam nyoe tapeujak aju ho-ho nyang ijak. Nyang tukang seutôp minen. Ha, na jeuem ampai keu lôn bunoe janji 10.30 beukalheueh. Nyoe ka itunyok jeuem 10.30 kureueng 7 minét. 7 minét treuk. Jeuem na keuh? Oh, nyoe bèk dawa lom treuk. Poh padub piôh? Nyang bèk meuilanya, jaweueb lagèe na. Bèk tatanyong bak awaknyan, mak, awaknyan awak hana éh malam. Nyoe ureueng droen nyang na aneuk miet, bahkan na adik, na aneuk miet cucu nampak. Ha, awak nyoe singoh beungoh jak sikula. Ha, nyoe awak nyoe awak pri, awak pupri sikula gob. Ha, poh padub tapiôh? Berarti habéh teulat poh 12. Insya Allah tameudoa beutrok, adak han trok, berarti jeuet hi. Ha. Jadi, woe bak thot. Ha, pajoh kueh-kueh ju habéh. Ha, pajoh kueh-kueh ju lé pih, ha, jeuet ngon peuen ureueng. Ha, sai ka duek ka meurot. Pajoh ju, roh na kubi beutôi. Ha, pajoh ju, jieb ju ié bagah-bagah, muet ju tajam-tajam. Sabab boh kiban tabeuet lé ngon peuen labah teuh. Moh, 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 moh. Ié ureueng droen jieb pajoh ilong han. Nyai nan hana adi sagai na. Teukeudi meunyoe kupajoh ilong hana moh hi. Ingieng lé ureueng ngieng, ya biar teuh keuteumbeuet keuteumajoh. Keu ureueng droen na soe keu neuba na ié. Meunyoe teukeudi nyoe salah panitia, peue jak bagi kueh hana meujanjian. Teulat that kongi. Nampak ka keuh hata kai bagi. Ha, meunyoe na pajoh, pajoh ju tapi watèe meuminét. Ha, meunyoe ka lheueh na pajoh, neucungke igoe-igoe ju, meunyoe ka lheueh peugah. Ha, bèk teungoh gob peugah, teungoh neucungke igoe, pajan reumpok simak. Ha, peugah teuh-teuh hana kucung ata seumayang, padahai ka hék teuh peugah, hana lé gob neudeungoe. Ka, woe bak thot. Aulia-aulia Allah adalah orang yang sangat tabah dengan kehidupan dunia. Peue sabab? Ureueng nyan hana susah udeb lam donya. Dan meunyoe tatanyong lé geutanyoe malam nyoe, nyoe malam nyoe peuet geutanyoe na dua boh sesi neupeugah. Na neulapor lé ureueng nyoe, nyang peurtama penyampaian materi, nyang keudua na sesi tanya jawab. Nyang ka jeuet lôn tanyong poh padub tapiôh. Ngat tatu'oh kubah jeuem keu tanya jawab. Soe tu'oh kadang hana soe teumanyong. Maka lôn cuba kutanyong keudroe, kujaweueb keudroe. Nyoe ka peurtanyaan, nyoe pura-pura tanyoe teumanyong. Pakon lé aulia-aulia nyoe, keunapa meusti ataupun tateumanyong lé geutanyoe, bagaimana caranya, apa konsepnya, apa yang mesti kita lakukan supaya hidup dalam dunia ini tenang hanya untuk ibadat. Bèk meupikiran-meupikiran teuntang dengan masalah yang na dalam dunia. Karena kita juga kepingin hidup dalam dunia. Walaupun kita bukan aulia, tapi kita kepingin hidup lagèe udeb para aulia-aulia Allah. Menurut keadaan droe teuh. Ya. Lé aulia hana susah lé. Pakon hana susah? Neupeugah dalam Al-Qur'an. Karena ureueng nyan hana lé geuseumike keu masalah dunia. Ha, nyoe deungoe beugöt. Nyoe ata nyang lôn peugah nyoe deungoe ju ilèe, eunteuk tapasoe bak bab khusyuk seumayang. Berarti materi inti geutanyoe malam nyoe, bagaimana caranya seala kadar ilèe malam nyoe. Meunyoe teukeudi eunteuk ka abéh watèe, tasambong watèe-watèe laén. Bagaimana tata cara supaya di saat geutanyoe sembahyang ngat datang rasa khusyuk di dalam até. Bèk rugoe taibadat, jeuet keu buet tan. Hék tateupui tangah, sapeue tan leumah balasan Tuhan. Ha. Lé aulia-aulia nyoe, ureueng nyan göt that geupahami. Nan teupeue nyang geupahami lé ureueng nyan dan nyang hana tapahami lé geutanyoe. Geutanyoe udeb susah uroe ngon malam, padahai tanyoe peureulée sibèk susah that-that lam donya nyoe. Meunyoe peureulée bèk susah lam donya, hilangkan dunia daripada hatimu, insya Allah, inoe ék tapeugadôh donya, inoe laju geutanyoe bahagia. Meunyoe dalam kitab Hilyatul Auliya nyang tabaca bunoe, geupeuingat geutanyoe, "Wahai manusia keuturonan Adam, wahai aneuëk Adam, wahai manusia, wahai hamba Allah, beutateupeue lé gata, hai hamba Allah." Nyang geupeugah lé gobnyan, roh lôn-lôn nunggu. Bèk neupike lé droeneuh, lôn óh watée ka lôn peugah lagée nyoe bak droeneuh, ilôn ka paih lôn that. Meunyoe droeneuh hana paih, biar pun nak peugah bak kamoe. Idroe ku ada hana paih, ku teu'oh sipeugah, idroe sapeue that. Buet tan peugahan. Ilôn paleng kureueng adak hana jeuet kupeubuet, jeuet kupeugah. Nyoe lakée meu'ah, na beungéh na ubah meunan. Ha, bèk beungéh-beungéh na balik uroe raya mantong. Nah, ha? Jadi, geutanyoe alhamdulillah bak malam nyoe. Ka neupeuroh lé Allah Taala dalam kawan ureuëng nyang deungoe. Insya Allah, meunyoe istiqamah tiep malam tajak deungoe, berarti hikmah dikeue geutanyoe eunteuk tameudoa beugeubri lé Allah, meunyoe ék tapeuistiqamah droe, geupiléh tanyoe lé Allah, orang yang selalu dan selalu dalam baiat. Nyoe jak beuet, pakon geukheun jak beuet? Tanyoe jak ikot baiat. Peue teuma ikot baiat? Tajak pahami perjanjian pribadi geutanyoe deungon Allah, perjanjian geutanyoe deungon Rasulullah. Sabab jak geutanyoe malam nyoe beda, Teungku. Nyoe jak lagée modern nyoe beda deungon jak-jak modern laén. Tajak bak teumpat nyoe beda nilai deungon tajak bak teumpat nyang laén, walaupun terkadang-kadang juga kita punya nilai kebajikan. Pakon meunan? Karena neupeugah lé salah sidroe sahabat Rasulullah, Abi Sa'id Al-Khudri, beliau selalu saja mengucapkan kalimat yang sangat bijaksana di saat bertemu dengan para muhibbin ilmu agama. Nyoe tanyoe ureuëng ikot beuet Tastafi adalah orang muhibbin dengan ilmu syariat. Peue neukheun lé gobnyan? "Ya ibadallah, marhaban ya ibadallah, biwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah. Kita datang pada malam hari ini jauh-jauh. Idroe neuteubiet di rumoh, neubeudôh neujak keunoe. Neutôb idée, neubeudôh neujak keunoe. Neukeubah keugiatan biasa nyang tanyoe lakukan, tabeudôh tajak keunoe lé siat. Ilôn pih mak lagée haba nyan. Idroe neujak dari rumoh, idroe neubang neuteubiet dari rumoh, neukeubah keugiatan, neubeudôh neujak keunoe. Ilôn, kamoe sama lagée droe nanti. Lôn leubeh lôn jiôh lôn jak dari Jeunieb. Lôn lingkeue glé, lôn ék gunong, lôn lingkeue laôt, lôn ék bot, beudôh jak keunoe. Peue teuma reuncana tabeudôh tajak meusapat malam nyoe keunoe? Apa yang kita harapkan daripada perjalanan geutanyoe bak malam nyoe? Ilôn juga lôn cuba amalkan seumampu lôn. Lagée tapeugah bunoe, meunan cit lé geutanyoe bandum. Peue teuma taamalkan? Neupeugah lé Abi Sa'id Al-Khudri, "Marhaban ya ibadallah, biwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah. Geutanyoe hadir bak malam nyoe peue teuma reuncana? Liwasiati Rasulillah, karena untuk tateurimong amanah Nabi Muhammad. Peue amanah Nabi? Kun aliman. Rasulullah neupeugah bak geutanyoe umat geuh. Dan geutanyoe geuyue peugah bak aneuk, bak cucoe teuh, bak keuluwarga teuh. Nabi neukheun, "Meunyoe gata beutôi umat lôn, kun aliman." Beujeuet gata, hai umat, ureuëng nyang além, ureuëng nyang tem bagi iéleumé agama. Tajaweueb lé geutanyoe, "Ya Rasulullah, lôn hana mungken jeuet keu ureuëng além." Pakon? Karena hana mungken deungon keuhidupan lôn untuk lôn jadikan droe ureuëng nyang além deungon alasan nyang leungkap, meuseu tanyoe peugah. Nabi neujaweueb, "Meunyoe gata hai tem jeuet keu ureuëng além, lôn peugah bak gata, hai umat, meunyoe gata beutôi umat lôn, Wa in lam takun aliman, meunyoe gata hana malém, kun muta'alliman. Beurôh gata, hai ureuëng nyang beriman, beurôh gata, hai umat lôn inong dan agam, muta'alliman. Beurôh gata lam kawan ureuëng jak beuet, baik tajak beuet secara langsung ataupun dengan keadaan masa uroe nyoe tabeuet lé geutanyoe secara online. Nyoe na udeb HP na padum-padum boh. Lé ureuëng nyang hana trok geujak keunoe geubeuet bak HP. Teuma sering na peutanyaan, na saban pahala tajak beuet langsong ngon tasimak bak HP? Han. Pahala na saban tan. Boh pane saban, i ureuëng simak bak HP, lam keuleumbu geucurop-curop dang-dang teungeut. Itanyoe meunyoe Honda abéh. Nyan lah hana meukaleueng ngon bui teungoh tajak bunoe. Nyan na ka ipok teuh lé bui lom. Idroe ku kujak keunoe Sabang teuh, tapi tinggai ku ipok lé bui. Hana kuturot jeuet, hana kutuhorot, horot ijak bui keunoe. Tahu mé bijéh bui keunoe Sabang nyan. Hana leukoh lé. Pokok jih na ikeue. Nyang hireuen teuhorot ilang rumoh. Feri toh ié ureuëng nyan. Peue kapai cepat ié, peue kapai cepat. Hana teuton. Nyan keuh nyan makhluk Allah. Ha, ka geukeubah lé Allah Taala. Man pakon tinggai geuipok lé bui ya biak, ka lheueh ipok aku. Mah hana göt simban keunong. Ha, saban na geuamanah lé ureuëng. Jameun baroe jih tilung jak-jak jameun. Trok keunoe kheun bak peulabohan, i balohan geupeugah lé ureuëng nyoe. Ha, lôn cok Honda, jak ngon Honda malam. Tanyong lé ureuëng nyoe, hon neujak ngon. Macam mana neujak keunan dia? Beuleuheun ngon. Meunyoe teukeudi neujak ngon Honda daerah nyoe dua macam cara mi Honda. Kiban cara, meunyoe tajam beutajam that, meunyoe meulek beumeulek that. Bék tanggong. Pakon? Nah jamé ikoh-koh jalan tu. Namphom lôn kupike peue jamé nyang peue burung putra. Jamé bu na binatang. Na bui dum bak jalan. Man pakiban? Meunoe. Meunyoe neupeuplueng Honda tajam, nyan beulewat tajam. Dum na ukuran tajam, beutinggai bui likot. Até ka ikoh jih ka leupah droeneuh ukeue. Ataupun neujak beumeulek, leupah jih ukeue tinggai droeneuh likot. Meunyoe hana, hana rumpok rhem geupeugah. Ha. Buka. Rayeuk resiko tanyoe teutajak bunoe-bunoe. Maséng-maséng geutanyoe na masalah droe teuh. Ka bunoe uroe ka peue tajak peue bék. Hai phon ka siap keu tajak, oh maté dudoe ka na halangan macam-macam lah. Ka tadeungoe na beurita ureuëng sakét, ataupun ka tadeungoe na beurita nyoe beurita jih. Nyang jelas, secara keadaan geutanyoe ka meutheun teumpat tajak. Teutapi tapaksakan droe. Peue teuma tapaksakan droe, alah bah barangkaban, nyoe buet ka pakat, bék sampai hana ureuëng dari meuseujid. Ka tameujak-jak. Nyoe jak geutanyoe nyoe, peubuet tajak. Li wasiati Rasulillah. Peue nyang geuwasiat lé Nabi? Di antara wasiat Rasulullah. Sabab meunyoe tapareksa wasiat Nabi le that-that. Meuribée boh. Sabab wasiat inti bak Rasulullah nyang neuyue lé Allah Taala, kon Nabi yue, Allah nyang yue. Jadikan Muhammad itu teladan dalam kehidupan. Peue teuma tugaih Nabi Muhammad dalam dunia nyoe, li utammima makarimal akhlak. Kiban cara geupeusempurna akhlak manusia lam dunia lé Rasulullah. Innama bu'istu mu'alliman. Tugas lôn lam dunia, neupeugah lé Rasulullah, lôn geuutus lé Allah geuangkat menjadi rasul. Tugasku mu'alliman, aku mengajari kalian tentang pemahaman ketentuan Tuhan, ketentuan Allah yang geupeurintahkan melalui lôn, bulôn peutrok kepada gata. Buet seumeubeuet teungku, kon buet ureuëng pura-pura. Buet jak beuet, kon buet pura-pura. Buet nyang geuyue lé Allah bak Nabi Muhammad. Sehingga Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan untuk mengajari manusia, insan yang na dalam dunia. Tugaih gata, jak beuet, neupeugah Nabi. Meunyoe hana malém, muta'alliman, jadikan dirimu orang-orang yang selalu belajar ilmu agama. Tajaweueb lé geutanyoe, "Ya Rasulullah, Ilôn ya Rasulullah, meunyoe jak beuet sabe-sabe han meurumpok. Pakon, teungoh kumadeuem lé ureueng inong. Hase lôn jak, ya Rasulullah, aneuk miet lôn syek that. Leumoh badan lôn. Lé ureueng agam geupeugah, "Ya Rasulullah, meunyoe jak beuet tiep malam lôn hana he." Pakon? Karena, ya Rasulullah, lôn na geubri cobaan lé Allah. Peue teuma cobaan geujok keu droeneuh? Udeb lôn, ya Rasulullah, hana sempurna lagée sempurna ureueng laén. Lôn, ya Rasulullah, ureueng nyang gasien. Lôn mita breueh, ya Rasulullah, dari siuroe keu siuroe. Lôn peutheun droe beu ata nyang haleue, bék roh kucok péng simpan pinjam. Na awak cok péng simpan pinjam nyan? Pakon rhot keunan ilée? Hom, ka keuh meunan, keu haba tapeugah bunoe, hôi ija aju keunan ju tapeugah. Na awak cok péng simpan pinjam nyan? Nah. Pakiman. Putra ada bunoe kutanya? Kon. Na peutanyaan likot nyang kubleue kapo kutanya. Ka jeuet lalée meuneusima that. Bunoe na tatanyong. Lôn jak beuet na, teuh lôn beuet jeuet, tapi lôn peubuet ka hai. Nyan na kupeugah bunoe meunan. Nah, lôn kuteupue takah lôn kupeugah. Ha, kan lagée imé kulét geunteng kujak keunoe. Sadar ku kujak, na ireumpok mumang meulih agoe lam feri. Ha, hana seb darah dan seb deungon. Di antara seubab hai tapeubuet lagée tabeuet nyan keuh buet péng taeuet simpang pinjam. Pakon mam takheun péng taeuet? Memang péng imé lé taeuet nyan. Alah kon taeuet ija brok. Taeuet peue teuh? Taeuet geureuda sampoe. Peue nyang na ipajoh. Memang péng nyan nikmat seukejap, musibah untuk selama-lamanya. Nyan di awak nyang jak jok péng nyan, nyoe ka tapeugah gata nyang kiban cara ma, ha, kuteupue peugah bèk that le peue sabab. Watée gob dit nyoe ka seb poh 12 lah. Alah tapeugah aju. Tapeugah singkat mantong. Nyoe teuh tapeugah, meuteumé teuh tapeugah, bèk neucok lé péng simpang pinjam nyan. Desya teuh, hareuem. Meunyoe na darah hareuem lam badan, desya nyan ilakée sabe-sabe. Meunyoe dalam hadis bunoe nyang geupeugah lé Rasulullah, "Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi." Ileumèe cahaya nyang geubri lé Allah, hana beufaedah ileumèe nyang tanyoe mita, hana manfaat ileumèe nyang geutanyoe jak beuet. Nyoe malam nyoe ka tajak beuet lom. Tajak beuet tatem tadeungoe pih jeuet teuh. Watèe tadeungoe muphom ka tatem jak beuet. Dan jeuet watèe geupeugah lé ureueng-ureueng nyang peugah. Teutapi tanyoe meumasalah watèe tapeubuet. Nyan geukheun ileumèe tanyoe hana beumanfaat. Ileumèe na manfaat tan. Manfaat ileumèe, óh watèe lheueh tabeuet, ék tapeubuet lagèe tabeuet. Artinya taamalkan ileumèe nyang ka tabeuet. Nyan geukheun manfaat ileumèe nyan. Tapi hana jadèh ileumèe beumanfaat kalau seandainya geutanyoe masih tetap dalam berbuat maksiat. Teuh maksiat. Nyan meunyoe teukeudi péng nyan teungku nyan ka maksiat umum, ka lumrah. Di mana-mana ureueng, watèe alasan teupaksa ka geujok. Geubalek tanyong lé ureueng. Nyoe ureueng droen ka ureueng jak beuet. Neutanyong meusaboh lom, peue huköm apabila tacok péng simpan pinjam? Hareuem. Kucok lom, bèk, desya teuh. Nyan óh watèe ka tapeugah desya dalam huköm, peue teuma na peutanyaan seulanjutnya bak ureueng droen. Inong tanyong. Nyan hana kutanyong keudroe, ku jeuet? Jeuet. Nyoe inoe lôn tanyong. Bak soe tanyong abiya? Bak droeneuh. Bèk kujaweueb ilôn mandum. Meunyoe memang péng simpan pinjam nyan hareuem dalam huköm agama, hareuem dalam ileumèe fiqah, hareuem dalam keuteuntuan Allah, "Wala ta'kulu riba, wala taqrabu riba, wala ta'kulu riba." Jangan coba-coba memakan uang dengan cara berhutang ataupun berjual beli dengan kejadian harga di luar akad. Artinya, peugah dubnoe, bayeue dubdéh. Meuutang 1 juta, bayeue 1 juta sa. Meuutang 1 juta, bayeue 1 juta 2. Meuutang 1 juta sa, bayeue manok agam saboh. Utang bayeue lagée thon, tapi syarat beuna bayeue leubeh, beurangkapeue jeuet. Nyan riba. Meunyoe nyan riba, han tacok lé, teuma tabalek tanyong lé geutanyoe. Nyoe pura-pura lôn ureuëng droe seumeubeuet lôn tanyong. Meunyoe péng riba nyan, meunyoe péng simpan pinjam nyan hareuem, Abiya, neuci peuleumah bak lôn siat, meunyoe nyan hareuem nyang haleue pat, ngat bék kucok lé. Nyoe kutanyong bak droe, pat tacok. Na jawaban droeneuh? Na sepakat lé nyoe. Cok péng simpan pinjam, haleue peue hareuem? Ka dak ka lheueh neucok neujaweueb ju hana peue-peue. Hareuem. Meunyoe nyan hareuem, bék lé tacok. Kiban seucara? Tacok nyang haleue. Teuma nyang jeuet keu peutanyaan, nyang haleue nyan pat, ngat bék lé tacok ata nyan. Bak soe talakée? Kiban ni? Takeureuja. Bék lé tacok. Sabab óh watée takeureuja, peureulée péng nyan cit. Nyoe hana kucok lé péng nyan, kunak meukat, kucok keuneulheueh, kumeukat lé nyan. Ngon péng nyan cit. Nyoe nyang tatanyong bék lé tacok kareuna hareuem. Tabalek tanyong, meunyoe ata modern nyan hareuem, nyang haleue pat? Huköm kana. Tapi nyan gohlom ék na jawaban. Huköm cok péng nyan hareuem. Geularang dalam Al-Quran. Meunyoe na darah hareuem lam badan, bahaya. Tanyoe sabe-sabe teupanggil dalam desya. Uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Nuraka peue geujok lé Allah? Nuraka wailun. Tacok péng simpan pinjam, taseumayang na, péng nyan pih na tacok. Tacok péng simpan pinjam, keupeue tacok péng nyan? Kon untuk tameu'en-meu'en, kon untuk keuseunang-seunang. Tapi tabloe breueh tapuwoe u rumoh, ngat ipajoh lé aneuëk peurumoh, alasan ngat ék diibadat. Pakon neucok péng simpan pinjam? Eh, aneuëk lôn ka trok Muharram lom. Man pakon Muharram aneuëk neuh? Aneuëk lôn ijak beuet, iyue bloe kitab barô. Hana péng ku ilôn. Meunyoe hana kucok péng nyan hana ngon kubloe kitab aneuëk. Meunyoe hana kitab keu aneuëk lôn, aneuëk lôn iwoe u gampông. Kareuna lôn ureuëng gasien. Tacok péng nyan, tajak bloe kitab. Keu soe tajok? Keu aneuëk nyang na lam dayah. Ék jeuet tacok peue han, teutap han jeuet. Kiban cara aneuëk geutanyoe ibeuet, seudangkan status péng nyang tabloe kitab adalah hareuem. Meunyoe bit hana solusi deungon meulimpah bahaya. Nyoe na ureuëng reuncana nyoe, nyoe lhée uroe treuk nyoe geupreh iteubiet péng nyan keuneuk bloe kitab keu aneuëk. Sabab aneuëk geubeuet ka glah limong, peureulée kitab trok 1 juta siteungoh, peureulée péng ataupun 2 juta. Glah limong ka ibloe, ka payah ka beuet mahli, ka kitab mahli, kitab tafsir, kitab nyoe, kitab jih tu. Pat tamita péng? Nyang na deuh sit péng nyan. Syarat hana le that, mé KTP ka beureh. Kadang meutuléh dan itanda rumoh teuga. Nyang tukang jak jok soe? Awak Sabang cit, nyan awak nyan pai tupat. Awak hana meuho jak, pasukan Repo. Inoe nyang hana Repo, eh? Nyoe. Peue kompak that lé awak nyan. Peue Repo nyan péng nyan mandum. Nyoe pih ka hireuen teuh. Pakon hai ék honda-honda laén? Hik meucéh jih. Asai ka Repo nyan ka taturi ju awak nyan. Inoe Repo tu nyan. Sama ngon bak lôn. Jadi bak lôn honda nyan di. Ataupun ék honda seurentak lé ureuëng nan neuk cok péng, eh. Peue ngat mangat geutanda. Nyan asai Repo jeuet seutôp, toh péng 2 juta. Teuken di ateueh jalan ju bak lampu honda na tham dalah awak nyan. Hana kantô that. Nyan jawaban nyan meusti ada. Hanjeuet hana. Ureuëng nyang geukeureuja inan, nyan bék beungéh-beungéh teuh. Bék enteuk tajak peusalah ureuëng nyang ka jak peutaba-peutaba nyan. Nyan awak jak peutaba ngon awak cok saban. Ureuëng cok hana sapeue na, awak jak peutaba, roh jak peutaba ata nyan karena jih juga hana sapeue na. Sehingga ikeurija inan. Katanyong lé geutanyoe, "Hai, keupeue kajak peutaba péng nyan keu ureuëng gampông nyan, kan tasya geuh. Gobnyan geuseumayang, gobnyan geuibadat, gobnyan ureuëng meuiman, tapi geupeubuet-buet nyang geularang lé Allah Taala, geularang lé Rasulullah. Nyan kan hareuem. Meunyoe roh geupeuhaleue salah-salah murtad geuh. Roh tapeuhaleue ata hareuem, murtad teuh teungku. Gadôh agama teuh. Peue hareuem-hareuem, adak hareuem pih kucok. Adak hareuem kapeugah kucok pih. Teukeudi tamong nuraka, peue na tamong nuraka ma kah?" Na ureuëng kheun na? Na pih. Até ka treb-treb. Karena ka teubiasa ngon ata nyan ka mangat meunan. Tapeugah bék neujok ata nyan hai mak, hai yah keu aneuk-aneuk. Beuna até hai di ibadat hana lam iman. Urusan kah? Meurusan teungku. Syeuruga ngon neuraka droeneuh hana urusan ngon lôn, syeuruga neuraka lôn hana urusan ngon droeneuh. Tapi pakat droeneuh tamong syeuruga dan lôn, ilôn lôn useuha tamong syeuruga. Mupakat-pakat tamong syeuruga nyan tugaih sama-sama. Meutham-tham ngon bék tamong lam neuraka nyan tugaih bersama. Pakat droeneuh dalam syeuruga tugaih lôn. Droeneuh pakat lôn dalam syeuruga tugaih droeneuh. Tham droeneuh dalam bék neutamong lam neuraka tugaih lôn. Dan droeneuh wajéb neupeuingat lôn bék kupiléh neuraka. Nyan atoran Allah. Donya ka meumasalah. Agama uroe nyoe hana lé yum bak geutanyoe ureuëng nyang udeb dalam bumoe Allah. Göt donya meunyoe göt agama, garleuh agama, reuloh donya nyoe. Ad-dinu asasun, agama pondasi dunia. Allah memberi rahmat dalam dunia di atas keselamatan agama. Hilang agamamu, hilanglah kehidupanmu. Engkau kepingin hidup dalam dunia yang damai, amankan agamamu. Nyan kunci udeb. Taböh agama, gadôh donya teuh. Karena donya geupeugöt lé Allah di ateueh keuteuntuan agama. Teubukti na lam Quran, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas," antara laén, anco i laôt, nyoe geutanyoe ureuëng duek lam laôt. Sabang nyoe iduek bak teungoh laôt. Meunyoe patah tiang kareueng nyang tanyoe duek, singoh beungoh mandum tinggai nama teuh. Tapi bék patah malam nyoe, geurumpok woe lôn. Oh, leupah kuwoe droe kupatah-patah hai keudeh. Jeuet meunan? Bék, hai, droe na biya nyang ban. Ha, tameudoa keu beugöt beuseulamat teuh mandum. Ha, bék geubri cobaan nyan lé Allah. Tapi meunyoe Allah Taala geuneuk peupatah, hana treb. Ata droe geudeumpeue keu droe geuh. Tanyoe di Sabang nyoe nampak keukuasaan Allah. Hana takuing. Tahijrah geutanyoe dari gampông ideh. Tanyoe inoe Sabang le ureuëng jak blah deh tajak keunoe. Bahkan ramé ureuëng rantô. Walaupun uroe nyoe tanyoe ka tinggai di inoe, tajak keunoe bacut-bacut. Dari phon taék kapai deh pat di ulée lheueh, nampak keukuasaan Allah Taala nyang luar biasa. Lam kapai taék, kapai nyan ipeugöt dari busoe, nyang nan beunda geuhon teutab nom dalam ie, tapi kapai tanyoe ék hana nom. Pakon hana nom? Kon carông awak peugöt, Allah Taala hana geukeuheundak teunggelam. Geujaga geutanyoe. Watée geupeulham, ka lheueh lham cit. Meunan keuheundak Allah. Geutanyoe bisa meulihat seubeurapa banyak rahmat Allah Taala, kudrah Allah nyang geupeuleumah bak geutanyoe. Tapi taingkari, tabeudôh geutanyoe berbuat maksiat dalam dunia nyoe, sanggupkah kita bertanggung jawab di hadapan Allah? Makanya, malaikat Jibril jameun geupeugah, bak soe neupeugah bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Ketahui olehmu, wahai Muhammad, ada satu neraka namanya Wailun. Wailun itu adalah tempat bagi orang-orang yang memutarbalikkan fakta agama Allah. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neuraka Wailun keu ureuëng beriman. Tanyoe meuiman, tapi uroe kiamat geupeutamong lam neuraka Wailun lé Allah. Putra salah geutanyoe, sehingga geupeutamong lam neuraka Wailun lé Allah. Adak Wailun nyan neuraka cit. Keu soe geupeugah neuraka Wailun? Keu ureuëng meuiman. Man ureuëng meuiman pakon tamong neuraka? Geutanyong lé Rasulullah. Neujaweueb lé Jibril, "Wa lam yuqda biqadaillah." Mereka beriman, tapi sayang, mereka tidak mau menjalankan perintah Allah. Lam Quran, ka geutham lé Allah, bék kacok péng riba. Tanyoe tapeugah meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi. Nabi geupeugah, Allah geupeugah, bék kacok péng riba. Tacok cit, na talawan Allah Taala buhan. Meunyo hana taubat, uroe kiamat nuraka wailun. Droeneuh ma, na lakoe neuh mantong. Talawan lakoe. Nuraka wailun, adak na taseumayang, na tajak beuet. Meunyo hana ipeumeu'ah lé lakoe, nuraka wailun. Lé ureuëng lakoe, geupeubiyeu peurumoh ipeubuet maksiet. Ka lheueh geutham hai patéh, geuyue peugah lom. Lé lakoe geubiarkan aneuëk dan keuluwarga geuhnyan tidak taat kepada Allah. Binoe geuhnyan, aneuëk geuhnyan bermaksiat kepada Allah. Adak lé ureuëng agam nyoe jeumot geuibadat. Na geujak beuet, na geuseumayang jamaah dan lain sebagainya. Tapi peurumoh geuhnyan geubiarkan jipeubuet desya. Aneuëk geuhnyan geubiarkan jipeubuet desya. Hana geubi iéleumé nyang seupadan, nyang sesuai deungon keuadaan. Hana geujok iéleumé tastafi keu aneuëk geuh. Ukoran glah iéleumé fardhu ain, iéleumé fiqah, iéleumé tasawuf, iéleumé tauhid, han geutem peutrok keu aneuëk peurumoh. Nyan lakoe nyan adak beumalem that, nuraka wailun singoh. Pakon? "Qu anfusakum wa ahlikum nara" dalam Al-Quran. Wajéb di ateueh lakoe geupeuseulamat droe, peuseulamat aneuëk, peuseulamat keuluwarga, bék rhot lam nuraka. Kiban cara ngat bék rhot lam nuraka? Bék peubuet desya. Kiban cara bék tapeubuet desya, ngat bék tapeubuet desya? Geujaweueb dalam kitab. Nyoe droeneuh biasa mak na neubeuet kitab nyan, ureuëng inong biasa na beuet kitab nyan. Kitab peue? Meunyoe kitab Jawoe, nan Jawakit Jawahir. Meunyoe kitab Arab, nan Uqudul Lujain. Neuci baca hai mak meutuwah bak bab riba. Meunyoe droeneuh na neubeuet kitab Jawakit, neuwoe siat treuk neulop-lop. Meunyoe na kitab di rumoh, neuseutôt bak bab haram makan nyang riba. Bak bab riba, di dalam meutuléh, na salah sidroe daripada mufassirin, ulama tafsir, geumé keudali han jeuet pajoh riba, geumé keudali teutap ayat, "Wala ta'kulu riba." Putra masalah, efek daripada makan nyang haram, hana meucéh riba. Adak hareuem-hareuem laén, pokok jih ka geularang dalam agama. Putra efek daripada pajoh ata hareuem. Geupeugah lé gobnyan, peunafsiran salah sidroe ulama tafsir. Nyan iéleumé nyang keu geutanyoe. Dalam Al-Quran meutuléh, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Ada orang bertanya, "Bagaimana caranya? Peue makna qu anfusakum wa ahlikum nara?" Geujaweueb lé beliau, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan engkau memakan uang haram dan jangan engkau berikan yang haram kepada keluargamu. Nyan Teungku salah saboh makna daripada qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Di antara cara menjaga diri dan keluarga jangan sampai terjebak dalam neraka, la ta'kul haram wa li ahlikum. Meunyoe na peureulée bék rhot dalam neraka, droe ngon keuluwarga bék coba-coba jak mita péng hareuem tapajoh keu droe dan tabi keupada keuluwarga geutanyoe. Kenapa? Dalam darah mereka akan ada mengalir makanan haram. Jeuet keu darah, uroe kiamat, nuraka nyang ka geupeugét lé Allah, nyang imeureupah-reupah lé apui nuraka, pat na darah hareuem bak manusia, nyan nyang isambui. Meunyoe na darah hareuem lam tuboh, lagée apui taputoe ngon bensin, lagée bensin taputoe ngon apui. Itu gom lé nuraka. Yah nyang geupeubiyeu aneuëk hana jak beuet. Hana itu'oh iéleumé fardhu ain. Tatanyong lom, nyoe ata nyang ka kutanyong-tanyong bunoe teuingat ku mantong, teuma ka teuingat ku tanyong kupeugah nyoe lé bak dua ku. Yah nyang geupeubiyeu aneuëk hana glah iéleumé fardhu ain. Ék na ilée iéleumé fardhu ain nyang tapeurunoe keu aneuëk. Meunyoe iéleumé fiqah, Aneuk tanyoe beuteu'oh sah seumayang, bateue seumayang, beuteu'oh sah ibadat, nyang teuh nyang han sah keu ibadat, dan aneuk tanyoe kareuna udeb lam donya nyoe na keugiatan, na amal, artinya na perbuatan nyang dilakukan lé aneuk dan keuluwarga tanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe dimeukat, wajéb ma dan yah geupeurunoe aneuk, bék sampai aneuk gobnyan dimeukat deungon akad nyang salah. Artinya wajéb peuturi teuntang iéleumé meukat nyang sesuai deungon syariat. Nyoe tugas daripada gurée-gurée geutanyoe dan tugas geutanyoe untuk tapatéh. Tapi meunyoe gadoh tameudawa, angku han seuleusai. Bacut-bacut sapo tameubantu-bantu. Sabab tanyoe teungku nyang han tatem seumeubeuet nyang tanyoe nuraka wailun cit. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Nyang pat kitab ibu. Lôn kon teungku bela-bela klub. Adak teungku mi hana mo saoh nuraka wailun nyan sipajoh. Ureuëng alim nyang han geutem peubeuet ureuëng nyang hana jeuet iéleumé agama. Na ureuëng kôb jai hana jeuet iéleumé agama. Huköm seumeubeuet putra wajéb. Lé ureuëng nyang ka geubri iéleumé lé Allah Taala, iéleumé syariat. Masalah lé geupeubeuet han ipatéh lé ureuëng gobnyan teutap wajéb geuseumeubeuet. Walaupun ureuëng jak beuet sidroe wajéb seumeubeuet. Teungku nyang han geutem seumeubeuet, teungku nyoe geuancam lé Allah deungon nuraka wailun. Pakon? Ka geusöm huköm Allah, ka geusöm iéleumé Allah, geukhianati di ateueh iéleumé nyang ka lheueh geubri lé Allah. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Ureuëng alim nyang han tem peurunoe ureuëng jahé, maka teumpat teungku nyan uroe kiamat nuraka wailun. Ceulaka. Nyan kon lôn peugah ngon hadis tabaca. Rawahu Tabarani. Étna ukuran tapeurunoe aneuk tanyoe iéleumé fiqah. Meunyoe aneuk tanyoe ijak u laôt, na huköm teungku jak u laôt. Bék roh geutanyoe ureuëng peulikot aturan Allah. Sabab i laôt nyan na huköm cit. Na huköm seumayang. Na huköm tanyoe tajak mita raseuki. Han jeuet cok eungkot berlebihan, artinya tacok ubé keupeurluan, artinya jangan salah mengambil, jangan halalkan segala cara. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Anco laôt, lagée ureuëng-ureuëng nyang seurakah, orang yang la yubala, kata Rasulullah, nanti pada akhir zaman, umat lôn hana item peureumeun sapeue, hana item peuduli lé haleue ngon hareuem, bahkan hareuem-hareuem dipeuhaleue geupeugah lé Rasulullah. Tanyoe seurakah, tanyoe bulo lam donya hana galak lé Allah. Maka geutham, bék beurang-beurang kaho mita raseuki. Uroe nyoe ka kon lé meunan, lé ureuëng nyang na bot raya kareuna sigoe jak u laôt peureulée pangkai meulimpah raya. Minyeuk bot padub ka geukira, óh lheueh nyan padub abéh beulanja ék u laôt ka geukira. Geupeugah teuk bak awak, bak pawang nyang jak u laôt, "Nyoe abéh pangkai uroe nyoe na ka taduek 70 juta. Lôn kumutang péng nyan. Lôn hana peureulée teupeue. Kawoe i laôt eungkot kapuwoe. Meunyoe teukeudi hana roh toke peuki, lôn hana peureulée teupeue. Nyang bék kapeurugoe lôn. Meunyoe hana kareumpok eungkot bék kawoe. Teukeudi kawoe hana kapuwoe eungkot, treun kah lam bot ngon kuyue jak ureuëng laén. Berarti kah hana katong laboh bukan." Beudôh pawang meugeumita teuk cara ngon na eungkot, meugeubom treuk. Jak mita beunda nyang jeuet keu anco aneuk-aneuk eungkot. Hana galak geuh Allah meunan. Peurusak geutanyoe. Lagée jut majut tapeugah droe teuh. Jut majut até iteubiet lam donya, anco peue-peue nyang na. Nyan keuh jeuet jut majut nyan geukurong dalam donya nyoe. Geukurong jih ngat bék jeuet iteubiet. Lalu kiek gunong jameun lé Raja Zulkarnain. Kenapa? Lagée neupeugah dalam Al-Quran, "Inna Ya'juja wa Ma'juja yufsiduna fil ard." Jut Ma'jut meunyoe ka iteubiet lam ruhueng gunong, jih nyan akan dipeuanco asoe donya. Ureuëng meukat geujok kidée bak gob. Nyoe lôn le kupeuhabéh pangkai nyoe, kidée kupeugét pangkai kupasoe, le habéh péng lôn inoe. Lôn hana peureulée teupeue, lôn hana ingin rugoe. Kiban cara kapeulaku, tanyoe ujong thon buleue laba. Beudôh ureuëng meukat meugilanya trok ureuëng meubloe. Desya nyan. Soe salah, salah ureuëng hana geupeurunoe. Salah ayah. Hana geubri iéleumé keu aneuk. Hana geuajok beuet iéleumé meukat. Ureuëng jak u glé juga lagée nyan na aturan-aturan droe. Ka, meunyoe tanyoe tajak u blang, tanyoe tameutanaman. Na huköm meutanaman dalam iéleumé fiqah nyoe. Tanyoe tapula bak kayée, han jeuet ukeue kayée tanyoe itamong lam lampôh gob. Han jeuet cabeueng kayée geutanyoe itamong lam lampôh gob. Pakon? Nyan meuilanya hak gob. Tapula bak kayée nyang na cabeueng, ho nyang ijak ukeue keunan ijak cabeueng. Tapula bak mamplam bak binéh pageue. Nyoe pageue. Inoe tapula bak mamplam. Karena ka rayeuk bak mamplam, ibeudôh cabeueng bak mamplam tanyoe, ijak keudeh blah déh. Blah déh lampôh gob. Nyan tanyoe geukira pancuri. Putra kucue lôn, tacue ie nyang na lam lampôh gob. Oh, hana kucue lôn ie lam lampôh gob. Hana tacue lé geutanyoe, icue lé bak mamplam. Pajan icue-cue bak mamplam lôn? Neutanyong bak mamplam phon tanyong bak lôn. Mangkiban cara icue? Ukeue bak mamplam tanyoe ka lam lampôh gob. Soe peugah ipat lam tanoh meusoe eu tan? Ipeugah lé cabeueng. Bak kayée nyang meucabeueng, hana ijak cabeueng, meunyoe hana ijak ukeue. Leubeh awai ijak ukeue, dudoe barô iseutôt lé cabeueng. Hana patéh, neucikueh. Bék neukueh kadang hék that, neujak meureumpok ngon awak dinas peurtanian. Meunyoe neutanyong bak dinas peurtanian, kiban cara lôn keuneuk boh baja bak kayée. Bak kayée peue? Na bak kayée lôn sibak dua i lampôh. Nyoe keuneuk boh baja kiban cara kuboh. Ikheun lé awak peurtanian, lé dinas peurtanian nyang na ijak sikula teuntang bideueng nyan. Meunyoe droeneuh neuboh baja bak kayée, neuboh baja bak ujong cabeueng. Kon yue gantung baja ideh pucôk ngu. Artinya, diyue catok tanoh beutimang ngon ujong cabeueng. Ét na ka ijak ujong, neukoh uruek, neungieng u ateueh, pat iduek cabeueng i ateueh, nyan inan neukoh uruek, neuboh baja saboh tumpôk. Pakon meunan? Karena ujong ukeue ka na bak ujong cabeueng. Nyan sigohlom geupeugah lé ureuëng nyan ka lheueh geupeugah lam kitab. Pakon han tapeurunoe aneuëk sideh? Nyang keujeuet ureuëng jameun nibak nyan, rumoh geuh geupeugét bak teungoh lampôh, geupula bak kayée han toe that ngon ceue gob. Pakon geukira tanyoe ureuëng rampai hak gob? Meunyoe teudong huköm Islam, bak mamplam lagée nyan payah koh. Cabeueng kayée nyang ka itamong lam lampôh gob, cabeueng kayée tanyoe itamong lam lampôh gob. Nyan payah bayeue sewa iboh. Titanyong bak po lampôh padum yue bayeue sibuleuen. Oh, tapeugah mamputra kamoe jih, bak kayée lôn ipai langét meugantung. Man ka itamong lam lampôh jih, man ka hana. Bak kayée jih. Bak kayée lôn ipai ateueh keudroe cabeueng toe itamong lam lampôh jih. Hai, meunyoe bak kayée tanyoe ka itamong lam lampôh gob, cabeueng kayée tanyoe itamong lam lampôh gob, ôn kayée tanyoe ka rului lampôh gob, nyan reuloh tanoh gob. Desya di tanyoe meulanya gob. Putra reuloh lampôh gob. Hana lé keunong cahya mata uroe. Hana subur lé tanoh gob. Buet kareuna ka rului ngon cabeueng kayée geutanyoe. Kan rugoe ureuëng laén, nyan payah bayeue. Padub bayeue, tatanyong bak po tanoh. Kareuna meunyoe ka na cabeueng kayée, naleueng hai timoh lé. Hai até ka rului, nyan iyup rului nyan kareuna hana itamong mata uroe, hana keunong ujeuen lé, kadang-kadang ka padat that, hai timoh lé bak kayée. Kayée gob meunyoe ipula bak kayée tanyoe hai timoh, teukeudi timoh hai muboh, kareuna ka rului ngon kayée tanyoe, nyan meulanya gob, rugoe gob. Dalam Islam hanjeuet rugoe ureuëng laén. Ureuëng Islam bék ilée geuilanya gob ngon buet, meubabah gobnyan hana meulanya. Ureuëng Islam nyang beutôi Nabi neupeugah, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Orang Islam yang benar adalah orang yang tak menyakiti saudaranya, baik dengan perbuatan ataupun dengan perkataan. Tanyoe ureuëng Islam, até tameututoe han teupéh até gob. Tanyoe ureuëng Islam, até tapeubuet-buet han meulanya gob. Meunyoe buet tanyoe tutoe tanyoe mantong meulanya ureuëng laén, meulanya peurasaan gob, nyan Islam nyang na bak geutanyoe dipertanyakan. Pike meunan-meunan udeb lam donya nyoe. Makanya neupeugah lé para ureuëng-ureuëng alim, "Ad-dinu asasun," agama pondasi kehidupan. Gadôh ileumé agama bak geutanyoe, gadôh agama. Han tatem jak beuet, reuloh agama. Pakon oh reuloh agama meunyoe lôn han kutem jak beuet? Putra alasan hana kuat beuet lôn reuloh agama lôn. Nabi neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Ngon ileumé agama, udeb agama tabiarkan droe dalam kebodohan, maka akan hilang agama dalam udeb tanyoe. Reuloh lah buet geutanyoe. Tanyoe jameun han tajeuet cok péng simpan pinjam, 'oh até dudoe ka beuhe teuh. Pakon? Hana tersentuh deungon beuet. Hana tadeungoe-deungoe lé huköm. Nyang gura lom, tajak beuet na péng simpan pinjam, tanyoe peutaba keu gob. Nyang gura lom. Nyoe lakée meu'ah meunyoe lam kawan nyoe. Kadang-kadang na geujak beuet, nyoe lakée meu'ah bak gata. Ureuëng neuk cok juga na lam kawan nyoe, ka tameungieng-ngieng dua teuh, kiban man. Ka cok ikah kiban. Oh, tadeungoe lom lé satu. Mai kah ka peutaba lom, nyang keu kunyang lom lé. Ha. Kiban cara nyoe ata nyoe ka meunoe teujadi? Ata nyan payah bayeue. Adak teujadi payah bayeue. Ngat bék bayeue nan toh. Nang kajak han keumieng mupake lam donya nyoe. Nyan beutrok keunan tapeurunoe ileumèe fiqah keu aneuk teuh. Untuk jalan keluar ngat bék salah meusidroe ureuëng kiban. Taradi, radun an taradin. Saling meridai. Nang keujeuet ureuëng jameun kan. Hai ho nyan. Ureuëng jameun. Lôn ngieng idéh gampông teuh manyak-manyak lôn. Ureuëng jak u blang. Nyoe blang, nyoe blang lôn, nyoe blang gob. Bak teungoh-teungoh eunteung. Nyan jak u blang jak aju, peurara padé, pula padé, pula aju. Watée ka lheueh keumukoh. Watée ka lheueh koh padé ka béreh-béreh mandum, nyoe buet ureuëng jameun. Man lawét nyoe hana lé ata nyan pakon, karena sudah hilang. Sudah hilang peradaban agama dalam kehidupan. Nyan ureuëng jameun lheueh geukeumukoh ka béreh, ka geuneuk woe, ka geukulong tika, lheueh geuceumeuleuk. Ureuëng blang rot noe ngon ureuëng blang rot noe geudong ateueh-ateueh geumumat jaroe. Lôn ngon ureuëng po blang blah dih mumat-mat jaroe. Putra mumat-mat jaroe, meumeu'ah-meu'ah. Lôn kheun ilôn. Nyoe lam blang lôn kadang óh teuteungoh tapula padé, lam blang lôn na ilée ié blang droeneuh. Droen bandua neuboh baja, na ruhueng ateueng hana kuteupeue lôn ata itibok lé linyong, itibok lé tikok. Neupeumeu'ah padé lôn ipajoh ié baja droeneuh. Geuseuôt lé ureuëng blah dih, ilôn pih lagée nyan. Kadang-kadang na itreun ié baja droen lam blang lôn. Nyoe tanyoe ka lheueh takeumukoh ka geubri raseuki lé Allah Taala baju sapo. Beuhaleue tapajoh donya akhirat. Bék na syubhat dalam daripada harta geutanyoe. Tamumat-mat jaroe aju keudeh. Neupeumeu'ah lôn lahé baten donya akhirat. Ilôn pih ka kupeumeu'ah droen lahé baten donya akhirat. Nyan teungku ureuëng awai. Watée ka tapeumeu'ah-meu'ah ka seuleusai ka. Ka tamumat-mat jaroe. Teuma meunyoe bunoe beungoh ban deh tamuklok, ék na mumat-mat jaroe teuseupôt. Tameuceue-ceue keunaréh. Bék lé ka linjak rot keu meudoron lôn, geupike kan jalan Abu nyang peugah nyan. Kan bék jak sijalan umum. Ka tameupeuceue-ceue pintoe rot, padahai tapareksa adoe aduen. Pakon man sampai ka ipake adoe aduen nyan gara-gara salah bak weuek po suka uroe nyan beu. Gara-gara meutuka aneuk noe hana peugah haba uroe nyoe ka céh aneuk noe laén. Nyan soe peurunoe tanyoe meunan? Nyan geukheun ileumèe tasawuf. Wajéb tapeurunoe ileumèe tasawuf keu aneuk teuh. Ét na ukuran ileumèe tasawuf nyang wajéb tameurunoe. Ét ukuran lidah tanyoe bék lé sakét até keu gob, bék lé peusakét até gob. Peurasaan geutanyoe, até tanyoe bék lé dengki keupada nikmat gob. Nyoe teungku meunyoe nyoe ileumèe sampai ngon maté teuh hana abéh untuk tajak mita. Ka trok ajai, gohlom trok watée jeuet teuh. Pakon? Karena masalah até nyoe adalah masalah yang sangat mendalam. Maka oleh karenanya, beuet ileumèe tasafi, tabeuet ileumèe tasawuf, ét na tamita ileumèe tasawuf, sampai trok geutanyoe beubeunci terhadap asoe donya. Man meunyoe beunci keupada asoe donya, peue bék lé tacok tamita donya nyoe. Donya mita, meuikat that bék. Nyan ata nyang tapeugah bunoe. Nyoe ka jeuet tajaweueb kareuna jeuem ka poh 11 lewat. Kiban cara ilée ngat khusyuk taseumayang, tacok keusimpulan ilée beu. Han khusyuk taseumayang tanyoe mantong meunyoe meuikat mantong ngon donya. Geukheun lé Syekh Ibnu Athaillah, "Hai aneuk Adam, la yazalu dinuka, senantiasa dirimu dengan agamamu. Islam tidak akan pernah merasa nikmat padamu. Islam tidak akan pernah merasa tenang. Engkau tidak akan pernah merasa aman untuk mengamalkan Islam itu." Sabe-sabe lé geutanyoe hana aman deungon huköm Allah. Dumpeue jeuet keu masalah. Padahai huköm mata ka meuteuntée. Tajak tanyoe lam donya nyoe awai trok agama dudoe trok tanyoe. Tanyoe tajak lam donya nyoe geuyue amal agama watée lam pruet ma teubeurojéh, tapeugah tanyoe taamalkan agama. Tapi óh watée ka trok keunoe lam donya, ka panyang lidah teuh, ka teusuet lidah, ka reuncana lawan Allah Taala. Padahai Allah Taala ka jameun ka geupeugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia hai, bék kalawan lôn. Hai manusia hai, bék kapeulikot lôn. Karena watée tingat, meunyoe na tingat keu jameun. Hai manusia, udzkur, kata Allah. Ingat olehmu, wahai manusia, hamba lôn. Akhrajakum min butuni ummahatikum. Lôn nyang phot gata dalam pruet ma gata. Ngon keuheundak Allah tanyoe lahé keunoe donya. Kon gara-gara carông ma blin jak thot geutanyoe. Meunyoe hana geukeuheundak lé Allah Taala, hana lahé tangan singoh. Lôn nyang jaga taloe pusat kah, bék meucut-cut lam pruet ma keuh, meucut bak takue teusét lidah keuh. Lôn nyang peuglah, geupeugah lé Allah, na malaikat lôn kuyue jaga kah, malaikat muwakil. Hana tasyukur tanyoe nikmat Allah. Neutanyong lé Allah Taala, pakon uroe nyoe droe kah hana kapatéh lôn? Keupeue kajak cok péng hareuem nyan ka kutham ilôn? Lôn nyang peuhaleue, lôn nyang peuhareuem. Ata nyan hareuem. Bék kacok, tajaweueb lé geutanyoe, "Ya Allah, kon kucok peulaén, ya Allah, meukarat lôn. Meunyoe teukeudi hana kacok ata nyan, maté keuh." Ya Allah, teungku, ilôn hana soe tulông ku. Ka lheueh kulakée bak ureuëng nyoe, bak ureuëng jih, han ibi, ya Allah. Kiban cara teuma ilôn? Hai, bék nyan kajak peugah bak lôn. Watée tinggai kah jameun lam pruet ma keuh, soe kirém makanan keu kah watée ka éh idéh jameun? Nyoe lôn lakée meu'ah, kupeugah ba gata bacut ngon göt ingat. Kupeugah that bacut ngon göt ingat. Nyoe kon gata haba lôn kupeugah. Nyoe kon lôn kheun kah. Tacok iktibar, Allah Taala beungéh keu geutanyoe. Hai manusia, lôn nyang kirém makanan dalam pruet mak keuh. Watée droe keuh ka éh dalam rahim baroe jih. Ikah hana blang keuh inan, hana lampôh keuh, hana kidée keuh, hana kakeurija inan. Sikureueng buleuen lôn atô makanan keu droe keuh. Grah keuh, lôn bi ié. Deuk, lôn bi makanan. Putra nyang tanyoe pajoh, darah nyang na lam tuboh ma teuh. Nyang keujeuet, hai manusia meutuwah, hana hak geutanyoe aneuëk talawan ma. Hana hak tanyoe aneuëk talawan yah. Nyang tapajoh darah ma, hana jadeh ma tanyoe iteubiet darah nyang jeuet tanyoe pajoh, meunyoe hana yah teuh. Geupeusapat darah ma, darah yah jeuet keu geutanyoe. Ho rot geupeutamong makanan lé Allah Taala keu ma, keu geutanyoe dalam rahim? Rot taloe pusat. Nyan rot taloe pusat nyan itamong makanan. Nyang pajoh makanan mak teuh, nyang jieb minuman mak tanyoe. Watée ka trok lam tuboh mak, langsong beurubah jeuet keu darah. Darah nyan ladôm nyang hana geupakék lé ma. Geukheun darah haid, geukirém lé Allah Taala deungon kudrah iradah Allah. Allah nyang beukeuheundak, dubnan kuasa Allah, reuncana taneuk lawan lé geutanyoe uroe nyoe. Pat tapeuduek pikeran, ho tamé até, putra nyang taseumiki lé geutanyoe uroe nyoe. Hana alasan bagi geutanyoe tajak lawan Allah Taala uroe nyoe. Teuma ka roh kulawan bagi. Taubat syahram dua. Man ék geupeutaubat lôn lé Allah. Ilôn kukeurija bak péng simpan pinjam. Lôn ka abéh kubagi-bagi péng hareuem nyan keu gob duek. Pakri lôn, ya Allah? Bék bak lôn neutanyong. Ilôn juga berdosa cit. Mandum tanyoe na salah deungon Allah. Tapi Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Beurangkaduek desya gata, hai hamba, meunyoe gata tatem teubiet daripada keuzaliman. Peue teuma makna teubiet daripada keuzaliman? Hentikan dosamu, kembalilah kepada kebenaran. Faman taba min ba'di zulmih, artinya nyang geukheun teubiet daripada seupôt, minah bak jahé, tamong dalam peungeuh. Pinah, minah lam seupôt, tamong lam peungeuh. Minah daripada zalém, keubah desya. Uroe nyoe wa aslaha, peubuet ibadat. Kiban cara nyang geukheun teubiet lam seupôt? Al-jahlu zulmun. Kebodohan adalah kegelapan. Pakon geutanyoe roh tapeubuet desya lagée nyan? Karena kita bodoh dengan hukum Tuhan. Maka caranya bagaimana? Kembalilah kepada kebenaran. Beudôh syedara meutuwah uroe nyoe bék peutimang ide, jak beuet. Pat nyang na beuet tahadirkan diri. Na beuet bak kidée kupi, bak kidée kupi jak. Lôn ka lôn peugah sabe-sabe, ilôn ateueh nama na beuet, jangankan di meulasah, jangankan di masjid, jangankan bak balée pengajian. Insya Allah selama mampu neubri lé Allah, na keumampuan keuseuhatan geujok lé Allah, kidée kupi uroe nyoe ka tameulai ubah bacut-bacut. Nyang tem-tem, kidée kupi uroe nyoe ka tapeugét keu balée pengajian. Rab rata sagoe uroe nyoe na kidée kupi, na kidée kupi nyang geubeuet ureuëng teungoh meujieb-jieb kupi. Watèe phôn Teungku han udép jipeugah lé ureueng, peue tapeugöt beuet bak keudè kupi. Meulang seumeujid taundang han geujak. Ladôm ureueng sikayo keu seumeujid. Até tatelepon ureueng jak beuet sampai keu. Nah, umpama biya. Hai peue lom kapoh kureueng. Nggak biya satu kujak kupabéh kupi lé beu. Abéh beuet-beuet kula abéh kupi mah hana kupreh lé, kuwajéb droe-droe kukuna. Kumé kitab kupeuduek aju ikeue jih. Boh kupi keu lôn saboh ngon tabeuet. Man na maté keudè nyan? Hana. Ureueng Islam si ureueng tem beuet. Teuma teumpat bèk meudeh-meudeh that. Makanya keujadian beuet TKD uroe nyoe. Beuet keujadian TKD. Le tangieng beuet TKD. Training kader dakwah nyang geupeurkasai lé Huda. Meunan cit pengajian-pengajian ilmu fardhu ain nyang geupeurkasai lé Tastafi. Trok bak tingkat lagèe buku nyoe, nyoe pat na buku saboh treuk, 100 pertanyaan tentang tanya jawab tentang salat. Artinya na jawaban ringkas. Geutanyoe na tateumanyong meunoe meudeh, meunoe meudeh. Na buku nyoe pat. Man padub buku nyan, ini itu dub, nyan hana urusan ngon lôn. Neutanyong bak gurèe Kamaruzzaman, nang kuaji pat ureueng po buku. Peue geumeuseudeukah ataupun payah bayeue nyan lôn hana kunoe. Tapi kayang keureutah geubloe that. Teukeudi meunyo kana pabrik keureutah inoe Sabang, hana payah bloe lé. Tapeugah bak wali kota, nanti peugah musim pencetakan saboh. Teukeudi na kegiatan-kegiatan inan tapeugöt, inan takopi, insya Allah. إن الله وملائكته يصلون